Pozostając w tematyce okropności świata, ale przechodząc do wątku satyrycznego, czyli polskiego, piosenka napisana na 150-lecie śmierci Juliusza Słowackiego. Ta rocznica nie była obchodzona w Polsce chyba tak, jak się należałoby jednemu z wieszczów. To też pomyślałem sobie, że ów poeta traktowany w szkołach właśnie jako taki goja polskiego romantyzmu, poeta mroczny, ponury, krwawy, nie do końca mistyczny, nie do końca zrozumiały, był równocześnie człowiekiem niesłychanie trzeźwo patrzącym na świat, zjadliwie opisującym rzeczywistość, politykę, sprawy społeczne Europy swojego czasu. Co widać w takich poematach dygresyjnych jak Beniowski czy Podróż z Ziemi Świętej do Neapolu. Pomyślałem sobie, że tym językiem można opisać dzisiejszą Polskę. Słowacki się lenił, zrobiłem to za niego. Rechot Słowackiego. Za rządów kniazia Jura Heretyka, którego lud zwał także uśmiechniętym, w czasach, gdy życia pęd oddech zatykał, a powóz dziejów dziwne brał zakręty, gdy się z herezją borykał Watykan. Choć ekumenizm głosił Ojciec Święty, ja już nie żyłem od półtora wieku, lecz nie do końca krytykom na przekór. Kraj wyszedł właśnie z dżumy i powodzi, Polak więc słaby jeszcze był i mokry. Kniaś ewangelik katolików godził i zadżumionych usiłował odkryć, żeby w narodzie mur się nie odrodził, bowiem z zarazy korzystały łotry i jak się w dziejach przydarzyło nieraz, rozkwitał chory, a zdrowy umierał. Wie, kto ratował kiedy tonącego, że ratowany ratownika dławi, i kogo przed tym w porę nie ostrzegą, ten i sam tonąc topielca nie zbawi. Najprostszy morał pragnę wysnuć z tego, trudniej człowieka niż państwo naprawić, więc zgryźć nie mogąc twardego orzecha, kto tonął, tonął, a kniaś się uśmiechał. A tam, gdzie sucho, wielkie trwały prace, puchły od płodów obfitości spichrze, kute w krysztale podniebne pałace, blask słońcu kradły w złotonośnym wichrze, lecz nie zamieszkał w nich, kto nie miał za co, i gniew ogarniał go na widok tychże, więc rzucał warsztat, zaniedbywał rolę i z rozrzewnieniem wspominał niewolę. Wielu ubogich duchem i maluczkich dotąd nieznane olśniły błyskotki, sztuką kuglarskie były dla nich sztuczki, pięknem konterfekt półgołej kokotki, nauką całkiem kosztowne nauczki, a wiedzą wróżby, bajeczki i plotki. Ci zapomnieli, marząc o kokosach, że ich królestwo dopiero w niebiosach. Chciwy odmiany po wioskach i miastach, człek brał się za to, co najlepiej umiał. Groszem publicznym pan starosta szastał. To dla plebana, to dla pana kuma. Wyżej katedry rychło bank wyrastał, czyniąc tym zamęt w nieprędkich rozumach. Gdy mszę niedzielną zamawiał w kościele, spasiony krzywdą wiernych złoty cielec. Pysznił się szatan swoim widowiskiem, karczem na burda, politycznym sporem, wolność przekleństwem, czystość pośmiewiskiem, rubaszny czerep, cnót patrioty wzorem, własna głupota niecnym obcych spiskiem, rozsądek zdradą, a zdrada honorem. Kto sprawiedliwy w tym dymiącym kotle, widać nauczył się latać na miotle. Więc z lotu miotły dostrzeże przez chwilę kosmiczny zamiar wichrowej spirali. Owszem, tam w dole pogorzeli sktyle. Co zapłonęło, musi się wypalić. Zostaną w węglu łapy krokodyle. A to, co człowiek wzniósł, to człowiek zwali. Ten ślad jaszczurzy znaczy jego dzieje. Pełznie więc dąży, dąży więc istnieje. Ba, nawet wampir od polskiej krwi tłusty, siedząc w pałacu carów namiestnika, niebieskooki młody, złotousty, łabędzi szyi dziewic nie dotyka, przestrzega postu, chodzi na odpusty i wojny z czosnkiem i krzyżem unika. Patrząc na niego przysiągłbyś łaskawco, że się z krwiopijcy niemal stał krwiodawcą. Sny o wielkości srebrne są, a kruche. Polak dla siebie bywa niebezpieczny. I cóż, że wyśni odrodzenie duchem, kiedy ten duch w nim zgoła średniowieczny. Niechaj więc łyka oślizgłą ropuchę, zwłaszcza, że w gębie nader wciąż waleczny. A skoro życie jest snem, niech się we śnie spełni jak zechce, nie budząc przedwcześnie.